Coucou les petits choux, prêts à attendre le fil de l'histoire? Allez, on y va. Le début, le milieu et la fin. L'épouvantail qui voulait voyager. Un conte d'Hubert Ben-Kimoun. Là-bas, derrière les collines où l'aubépine fleurit, non loin de cet endroit où la rivière dévie, au beau milieu d'un champ qu'on ne cultive plus, se dresse une étrange silhouette, oubliée et perdue. Les bras ouverts, les yeux pointés sur des feuillages lointains, ce n'est pas un paysan seul au travail, ce bonhomme, cette silhouette, pas un chasseur ayant perdu son chien. Cette ombre, c'est un vieil épouvantail, même pas un homme, moins qu'une marionnette. On pourrait l'appeler Alphonse, Henri ou Salomon, mais comme personne jamais ne lui parle, à quoi bon? Chargé d'effrayer les oiseaux alentours, on l'a planté ici, depuis toujours. Toujours, évidemment, ce n'est pas vrai, mais tout ce temps paraît une éternité. Pour ses pieds, on a récupéré 2 vieilles bottes en caoutchouc troué. Pour ses mains, 2 gants bourrés de crin. Sa veste rouge, aux gros boutons dorés, a servi dans la fanfare d'un village des environs, à un ancien qui jouait du cornet à piston. Son large chapeau, déchiré en lambeaux, couvre une passoire qui lui sert de tête. Pour faire ses yeux, on a taillé 2 rondelles de bouleau et pour ses dents, des morceaux d'assiette. Avant, les corbeaux le craignaient, les merles le fuyaient en l'apercevant ainsi planté. Les étourneaux l'évitaient, même les hirondelles dans les parages ne se posaient jamais. C'était avant, lorsque poussait dans ce grand champ autre chose que des chardons et du chien-dent. C'était au début, il y a longtemps. Les choses ont bien changé maintenant. À présent, les épaulettes fanées de sa veste en guenilles, son chapeau, ses bras écartés, son uniforme de pacotille, plus un seul oiseau ne les redoute jamais. Lui qui était plus fier qu'un général d'armée, protecteur de ce champ, son territoire, n'est même plus l'ombre d'un guerrier et ne sert plus à rien que de pauvre perchoir. Voilà pourquoi le vieil épouvantail pleure. De vraies larmes, des salées, des rondes, qui coulent sur son visage rouillé, qui évitent ses dents en assiette ébréchée. Ce sont les larmes d'un humain, ni celles d'un épouvantail, ni celles d'un gros pantin. Et ses lamentations sont celles d'un malheureux. Je suis si vieux. Éloigner les oiseaux, les faire déguerpir, je n'ai jamais rien fait de mieux. Mais à jouer les sentinelles, à défendre cette parcelle, je n'ai pas réussi à me faire un ami. Pourtant, là-dessous, moi aussi j'ai un cœur. Un inutile, voilà ce que je suis. Je me sens si seule et j'ai si peur de n'avoir rien fait de ma vie. Pas d'amis? Quelle plaisanterie! Nous, on t'aime, chante alors une hirondelle. Un inutile, dis-tu? Mais pour nous, sais-tu que tes bras sont les plus doux? Ajoute doucement un coucou. On t'adore, scandent ensemble d'autres oiseaux qui se rassemblent de tous les arbres, de tous les rochers de la contrée. Pour nous reposer, tu es notre préféré. Tu pourrais nous demander n'importe quoi, on le ferait immédiatement pour toi. Alors, emmenez-moi, loin d'ici, supplie le vieil épouvantail entre 2 sanglots. Comment? Quoi? Qu'est-ce que tu dis? C'est en chœur les pies, les mésanges, les chardonnerets, les loriots. Emmenez-moi! Pas pour voir la mer ou la muraille de Chine, pas pour visiter l'Afrique, simplement de l'autre côté de ces collines, ce serait magnifique. Emmenez-moi, s'il vous plaît,
s'il vous plaît, répète-t-il encore. Puisque vous vous dites mes amis, alors emmenez-moi ailleurs avant que je ne meure. Cette nuit-là, tous les oiseaux tiennent conseil. Dans aucun nid on ne dort, on a autre chose dans la tête. On discute jusqu'au lever du soleil. C'est décidé, il faut tenir la promesse faite. Pas 10, pas 100, pas 1000. Au matin de ce jour printemps, un nuage entier de 200 000 oiseaux s'agrippe le plus délicatement à un épouvantail pas plus lourd qu'un roseau. Et il éclate d'un rire émerveillé d'enfant lorsqu'il décolle doucement de son chant. Ému, il voit la rivière au-delà de ce qu'il en connaît, les cimes des arbres, le champ aussi où on l'avait planté. Regarde, toi qui veux voir les collines, et derrière, il n'y a vraiment rien d'extraordinaire. D'autres champs plus petits ou plus grands, tous oubliés, encore la rivière, plus large au bord, les mêmes bosquets, c'est tout. C'est magnifique. Emmenez-moi encore, allez, par ici, et aussi par là. Tu trouves vraiment? S'étonnent les oiseaux. Oui, c'est magique. Encore, là-bas. Ils volent ainsi des heures, des heures. Ses amis se relaient pour ne jamais avoir à le poser. Et puis, tout à coup, il l'aperçoit. Elle est dans un champ. Il sent son cœur qui bat. « Descendez, s'il vous plaît !» se met-il à crier. Même sans chapeau, avec ses cheveux en chiffon, même sans veste, dans sa blouse bleue en nylon, même si ses yeux sont de gros bouchons en plastique, même si sa bouche n'est qu'un vieux râteau antique, elle lui ressemble tellement, tellement. Elle aussi écarte les bras depuis si longtemps. Les oiseaux, exactement comme il faut face à elle, le déposent. Ils roucoulent, claquettent, sifflent, chassent, piaillent, et puis se taisent. Les deux épouvantails n'ont pas besoin de l'aide des oiseaux. Cela se passe en un instant, sans le moindre mot. Ni lui, qu'on n'appelait jamais, ni elle, qui n'a pas de nom. Leurs bras se referment à jamais, l'un sur l'autre, pour de bon. Ils sont toujours là-bas, quelque part dans un champ. C'est un arbre aux 2 troncs enlacés à présent. Sa ramure est immense et abrite les amours de 200 000 oiseaux qui s'y posent souvent. Cet arbre est là pour longtemps, à jamais, un toujours qui mesure plus que l'éternité. Et l'histoire est finie. Voilà la vie d'un épouvantail qui rêvait de partir, de découvrir, d'être libre et d'aimer. Le bonheur. Shabbat Shalom.